Jumpa kembali dengan saya yang punya channel Bandar Pantun. Pantun si Ucok. Anak Jakarta namanya Ucok, sama temen gak pernah cocok. Salah dikit ujungnya cekcok, tapi kagak sampai dibacok. Cakep. Si Ucok bukan orang Batak, seneng make baju kotak-kotak. Kepalanya sedikit pitak, gara-gara sering dijitak. Cakep. Si Ucok kecilnya nakal, kesukaannya ikan teri kakal. Kalau disuruh suka merengkal, si Ucok disambit pakai kue dongkal. Cakep. Sampai sini dulu, jangan lupa subscribe. Wassalam.